Masa başında çalışıyor olsaydım yapacağım 10 egzersizden 8.sini şimdi size gösteriyorum. Başlangıçta masa pozisyonu alıyorum. Daha sonrasında sağ kolumla sol bacağımı düz bir çizgi şeklinde uzatacağım. Ve bunu yaparken karın kasımı ve kalçamı sıkı tutuyorum. Tüm kaslarımı kasmaya çalışıyorum. Elimle yeri itiyorum ve dizimle de yeri itiyorum. Bu şekilde hareketi daha iyi bir şekilde hissederim. Şu an hem elimle hem de dizimle yeri itiyorum. Daha sonrasında tekrar kendimi içe aldım. Sonra tekrar uzanıyorum. Her iki taraf için de kontrollü bir şekilde beşer tekrar yapabilirsiniz.